Sommige minsken die kenne har foaral as de frou fan de keunstskilder Jan Mankes, mar Anna Zernike wie foaral de earste froulike predikante fan Nederlân. Geef me de kracht om deze onderneming tot een goed einde te brengen. En vergeef me dat ik uw aanwezigheid zie in een ijzeren wiel met vleugels. U kent me beter dan ikzelf. En weet dat ik u altijd zoek, overal. De Ljouwerter Krant fan 8 novimber 1911. Mejuffrouw Zernike te horen preken geeft de indruk dat de vrouw even goed geschikt is voor het predikambt als de man. Of velen mejuffrouw Zernike zullen volgen, de tijd zal het leren. Dit is althans zeker dat met mejuffrouw Zernike een vrouw het predikambt heeft aanvaard die een waardige voorgangster en baanbreekster kan worden genoemd. Amen. Haar optreden is aantrekkelijk, het is eenvoudig en waar. Een vrome toon klinkt door in haar keurig gesproken woord. Zij beschikt over een helder stemgeluid en haar voordracht is kalm en waardig. Op de Universiteit van Grins doe ik op dit moment promotieonderzoek en dat doe ik naar Anna Zernike. Dus ik schreeuw een biografie over haar leven. Dit verslag uit het LC is natuurlijk een heel positief verslag en daar wordt ze eigenlijk, hè, ze werd bejubeld. En, maar daar ben ik wel orenverhalen en dan ben ik zeker al die discussies die hier al voorgaan, zeg maar, in de jaren daarvoor, die binnen soms ook heel negatief. Hè. Dat gaat dan inderdaad hoe en soms ook echt op de persoon spelen, op Zernike spelen dan van, nou ja, ken ze dat wel aan en hè, jong is ze en het is een vrouw, dus ken ze dat geestelijke is ze, was, hè, ben vooral die was überhaupt wel stabiel genoeg om dit aan te kennen. Ik ben al 100 jaar, ondertussen 100 jaar verder en we zien natuurlijk dat in heel veel kerken vooral je op vakantie staan en ik volg vooral je op vakantie staan. Dus ik ben de, hè, ben de Protestantse Kerk Nederlands en ik vooral je op vakantie. Maar er binnen nog steeds natuurlijk ik kerken werd dat net werd dat net ken, werd het nog steeds net. En dan hing het echt nog steeds op dat Paulinus gebod, hè? Op, gewoon op wat in de Bijbel zit, hoe dat vooral je eigenlijk zwaaien moeten in de gemeente. Hè? Kun je dan weer helpen met het dekken? Ja hoor. Ja? Ik had de heren landbouwscholen dienen. Protte werkzaam was binnen de agrarische sector. Maar op een gegeven moment toen miste ik iets. Vooral het diepere contact met mensen. En na een gesprek met de predikant, de overziende predikanten, toen zei ze van, ik zit daar wel voor staan. En toen dacht ik van, en nu neem ik die stap. Die stap om theologie te studeren. En dat bevalt inmiddels zo best dat ik denk dat ik naar het seminarie te gaan. Hetzelfde seminarie wat Anna Zernike gestudeerd had. Wat natuurlijk 100 jaar geleden heel bijzonder was. Maar ze had de strijd leveren. Het het voor mij heel makkelijk geworden is om nou theologie te gaan studeren. Ik ben dus net echt doopsgezind, jongens. Ik film hier thuis. Als ik de door heb een dag, dan ben ik thuis. Toen de âlde kosteres dus overleden is, ja, toen wie it eigenlik myn broer dy sei fan Anneke, wol ien fan dyn dochters dit net even dwaan? Toen sei ik, ja, dy ha allegear in baan, komst derby, mar ik wol it wol even dwaan. No, sa bin ik hjir dus hingjen bleaun. En by gebrek aan leden, ik yn de tsjerkerie en dat mei by de doopsgesinden. En sindsdien, ja, hear ik hjir gewoan by dizze tsjerke. Nou, dit, dit is hem. Dit is it, it boek, it notulenboek fan, fan de Knipe. Hjir stean de jierren yn dy't Anne Senneke hjir west hat, 1911, 1915. Hjir eigenlik is de allerearste kear dat se, dat se sels skriuwt. Dit is, ek, dit is har hânskrift. Se skreau sels? Ja, dat, dat, hat my, dat hat my ek ferbaasd. Hjir, ja. Har hantekening. Ja. Dat is de tsjerkeriedsfergadering op ien septimber 1911. Ja, doe wie se der noch net dus. Doe wie se der noch net, mar stiet der toen al wat fan har yn dan? Ja, hjir stiet eigenlik it, it hiele ferhaal yn. Hè? Se soe net, woe net komme, want sy hie in brief fan in kollega krigen en dêr stie yn fan hjir yn it doarp, no, soe, soene se hast fan God los wêze. Hè? Sy hiene eigenlik hielendal gjin respekt mear foar de dominee en de, de pastoree stie neist in kroech, dus dêr hiene je hiel bot lêst fan. En der wie ontzettende rúzje oer har komst. Dan wurdt der ferslach fan dien dat dy twa mannen. Ja, de Boer en Siebenga. Ja, ja yn it sneinske pak nei, nei Amsterdam reizge binne. Dat sjoch ik dan foar my, dat se hjir út de Knipe wei mei it tramke en dan mei de trein. En dan ha se dêr oanbelle op in, op in sneontemoarn. En ha se har frege wêrom't se net komme woe. En dat se toch noch in kear der hiel goed oer neitinke woe. Dat se dêr sa'n wereldreis foar oer hienen. Eigenlik is it gewoan in wereldreis foar har. Ja, it is in hiele, hiele grutte reis. Folle grutter as. Dus wy ús foarstelle. Ik bedoel, ja, je gean no nei Amsterdam, je stappe yn de auto, mar. Ja, se ha der in hiele, hiel, hiel soad foar oer hân om har, om har hjir te krijen. Ja. Anne wie in hiele serieuze studint, want se wist dat alle eagen op har rjochte wienen en dat se dus gjin stek falle litte mocht. It kaam der echt wol op karakter oan, want bijvoorbeeld professor Kramer, dy't har wol steunde en ek wol mocht, dy sei dat er sels noait stichting by in frou sykje soe. De doopgesinden stelden wol de kansel iepen foar de froulju, mar dat betsjutte noch net dat iderien der ek fol oertsjûging achter stie. En dat fielde Anne natuerlik wol. Soms is het alsof ik zoek raak in al die boeken. Het is heel interessant allemaal, maar vaak ook brengt het me verder van huis dan dichter bij mijn hart. Hier binnen kan ik de poëzie en de muziek soms zo missen. Het is net of ik daarin dichter bij een ervaring van de eeuwige kom. Troch de oplieding sjochst ek nei keunst en, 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 no, hiele moaie, moaie poëzy en, en teksten. En dat, mar it makket my alles mei mekoar. Ik fyn, fyn de keunst ek prachtich, mar as je no sa stean midden yn de snie, dan tinkst fan, ja, dit is, dit, dit kin je toch net allegear befatte, hoe't it allegear yn mekoar stekt. Vader en moeder. Ze zijn allebei begaafd in lesgeven en in scheikunde. En Frits is een talent in de natuurkunde. Mijn zusje Beb, die wordt vast een heel goede schrijfster. En ik kies ook zelf wat ik worden wil. Dit wil ik. Nou, dit is eh, de oude bibliotheek, waar het, uh, ja, waar Anne Senneke natuurlijk heel veel studeren had. In deze tafel had ze na haar uh, studeren ik haar naam zet. Daar zit ze. Ja, wat mij altijd opvalt is wel dat haar voornamen erop zitten. Bij de oren had ze eigenlijk, bij die mooie had ze al die voorletters, maar ze had heel duidelijk haar voornaam erin gezet. Een bibliotheek is het en meer, dus het kerst ik wel zien. Dit zijn de vroegere bibliotheekkosten. Oh ja. En dan zal je overgang naar de bijzondere. Op een gegeven moment in 1909 had ze echt bewust gekozen om hier haar dopen te litten. Dus ik in deze kerk die het bij de doopgezinde, hè, bij de onder doopgezinde singles stiet, zeg maar. Ja, dus het is eigenlijk doopgezind worden omdat dat de enigste stroming wie werd zij eigenlijk op een kansel kon. Ja, ja, de, precies. Ja. Dus Wie dat net wat opportunistisch om dat zat te doen? Of? Ja, dat is een vraag die me vaak gesteld wordt. Van, is dat dan opportunistisch? Maar opportunistisch zo wijze had je helemaal geen principes, dat je al die principes varen liet. En dat is het net. Je had juist heel veel principes. Maar om daar iets van hoe het voor het licht te brengen, moet je wel een plak houden om het te vertellen natuurlijk. Dus ik zou leven zeggen van het is opportun, hè? De mogelijkheid doet zich voor. En zij kiest ervoor om dat aan te pakken, maar bij de hand. Wat heb ik hier genoten van de lessen van Jacoba Mossel. Hier binnen bij de Vrije Gemeente voel ik direct weer hoe rijk en ruim de wereld van de religie kan zijn. De honger die ik hier heb opgedaan naar kennis over andere denkwijzen en culturen, naar het rijk van de kunst, wetenschap en de filosofie, die gaat denk ik nooit meer over. Dat hoop ik tenminste. Ik vind het zelf geweldig dat dit het plak is waar het al jaar ontstaan is voor Anne Senneke. Ik ga je concerten zien en toen wie ik hier ineens op een hele, op een, om een hele oren reden. Toen zeg ik het gebouw en hier zit ik maar hele oren eigen. Paradiso is nou een poptempel, maar vroeger wie het gebouw van de Vrije Gemeente. Een hele vrijzinnige geloofsgemeenschap in Amsterdam. Ze stien eigenlijk voor dat het leeuwen volle vrijer worden moest. De verhalen kon niet hoe Jezus of hoe Mozes, maar lekker goed hoe Boeddha of hoe Socrates of hoe Lessing. Toen ik hier voor de eerste keer weer weer van mijn onderzoek moest ik echt denken aan wat Anne Senneke ergens in haar autobiografie schreef. Van, hè, hoe het zou erg wezen als de mensen naar het kerken komen van de muziek in plaats van van de preek. En dat had ze nooit weten kend, dat dit paradiso worden zou. Maar dat is wel prachtig. Ik ben zo opgelucht dat ik voor de kniepen heb gekozen. Mijn god, baard. En Mensinger weer. Ik moet er niet aan denken. Zo kaal, zo zwijgzaam. Kijk, dit is toch allemaal veel vriendelijker. Eén keer in de pastorij, hier Anne nog zelfskip van haar zus Elisabeth, want die wie maar haar mij kwam en kon daar mooi wat werkje aan haar roman. En dan wie er ook nog de jonge huishoudster, Uiltje. Mar toen Bep nei in jier wer fuortgong en it nije der miskien foar har ek wol wat ôf wie, waard it toch wol hiel iensum yn de pastorij. Se miste har famylje en har freonen yn Amsterdam, it studinteleven. Se hie har wurk en die wol har bêst, mar se spruts de Fryske taal net. En se kaam der stadichoan achter dat de plattelânskultuer in barriêre foarme tusken har en har gemeente. Ja, se kwam út in oar miljeu, se kwam út in stêd. En uh, 1900 Knipe wie natuerlik uh, earmoedich, protte feanarbeiders. Ja, of it wienen echt arbeiders, hè, dat se no boer wienen of by de feanwei werken. En ja, dan komt toch in stedse dame. Uh, se mochten har as mins hiel graach. Uh, se werden wolris sein fan, no, dominee, dominee preket goed en it duorret gelokkich net sa lang. Het allerergst vind ik dat het zo moeilijk is om dieper contact met de mensen te krijgen. Zelfs bij het ergste leed blijven ze zeggen: Ach, dominee, dominee moet maar denken, na regen komt zonneschijn. Morgen is er weer een dag. Of dominee moet er maar niet te veel over inzitten hoor. Ik bin opgroeid yn Readtsjerk. Of sa't se it dan hjir sizze yn Surhústerfean, de oare wâlden. En it is hjir ek ynderdaad wol wat oars. Minsken ha it hert op 'e tong en binne earder geneigd om, om alles te sizzen. En ik tink ek dat je dan letter yn je wurk as dominee, dat je dêr dan ek mei te krijen ha. Dat minsken alles tsjin je sizze. En dêr moat je dan ek oer kinne. Gean mar even by heit sitten. Kom mar even. Wat bekenden fierder noch? Kwaliteit, de kwaliteit foar ik it daarvan helemaal eens net foar ik, dat fyn ik. Doe't sy hjir wenne, kaam se eigentlik wol yn oanraking op in gegeven momint mei, mei echt, echte earmoede. En ik ha my altyd oer ferbaasd, want ik, ik ha altyd tocht, ja, yn Amsterdam is dy earmoed ek. Mar op ien of oare manier is se dêr blykber noait mei konfrontearre yn, yn Amsterdam sels. En toen se hjir dan wenne, kwam it, it saneamde nijjiersroppen op nijjiersdei. Hè, de, de earme minsken dy't yn Fryslân langs de doarren gongen op, op 1 januari fan, fan foai. Se wie oandien troch wat se dêr seach. In hiel earm gesin, hè, de mem, eh, mem siik en uh, toen sy beloofde dy minsken om, uh, om langs te kommen yn de kompanije. Om dy minsken de tekkens te bringen. En sy brocht se dêr ek tekkens. En sy tocht dêr wat goeds te dwaan. Mar even letter, de oare dei, stiene hjir in hiele ploech minsken út de kompanije foar de doar. En dy seinen, der binne, der binne wol slimmere minsken yn de kompanije dy't dy tekkens brûke kinne dan dat gesin. En dan kaam se der bytsje by bytsje wol achter dat har eardere ideeën oer gewoan dat, dat elk yndividu holpen wurde kin, dat, dat, dêr kaam se wat op wer werom. Dat toch wol echt hiele oare saken oanpakt wurde moasten. En dat gong dan bytsje by bytsje kaam se derachter fan uh, drankbestrijding en uh, gemeenschapsgevoel kweken, dat dat helpe soe. Hè. Se wurde ek echt in, uh, in geheelonthouder. Hè. Se, se, se dronk net, se rookte net natuerlik. Helemaal yn de filosofy fan dat, dat se in foarbyld wêze moasten. Ek foar, foar de minsken, foar, foar de earme minsken, wêr't it, wêr't it drankprobleem natuerlik gigantysk wie. Hè. De landloperij en de stroperij. En, uh... Nei sa'n twa jier fan trochsetten en folhâlden yn 'e knipe, barde der wat ûnferwachts yn it libben fan Anne. Jan heet hij dus. Jan Mankes. Wat een prachtig schilderij van die raaf. Of, of kraai, wat was het? Zo fijnzinnig, zo ingetogen. Zo stil ook. Wat voor iemand ben je als je zo de geest van iets kunt vangen? De Wâldsterdyk, dy wie favoryt by Anne. En ek by Jan. Fanút syn atelier yn it Meer seach hy derop út. Hy hat it faak skildere. Op it ein fan dy dyk yn Oranjewâld sprutsen se dan ôf. Mar se rûnen der net tegearre hinne, want de knypsters mochten noch net witte dat der wat geande wie tusken dy twa. Jan, dy, dy siet altyd dêr, presys dêr, dêr yn it hoekje ûnder it oargel. Ik tink dat er dan ek snel der wer út koe nei de preek. Dan nimt net door. Ja, en Anne dy stie dan op de preekstoel. Ja. En hy kwam spesjaal foar har om nei har te lústerjen. Hy sil ek nijsgjirrich nei har west ha as earste frou, mar seker ek as in gelearde frou, as in frou mei ynhâld. De minsken hjir tochten natuerlik ek dat Jan eigenlik mar in bytsje skilderken wie en hiene gjin idee fan dat hy hiel bekend wie. Al hiel snel prate er oer de liefde, hè, en woe er ja, per brief eigenlik makke er syn leafde foar har bekend. Mar der kwam in ijzich briefje werom fan har dat se al genôch freonen hie en dat se op sa'n manier net mei him fierder woe, allinnich as freon. En dan sjochst fan dat se elkoar ek in hiele perioade eigenlik net sprekke. En dan komt der ergens yn juny yn 1914 komt dan fan him in bericht fan sil ik wer by dy yn tsjerke komme? En dan seit se kom mar wer. En dy snein preket se ek oer him. Se preket, har hiele preek is rjocht oan him. Dat ha de minsken yn de Knipe noait witten, dy't hjir sitten ha. Mar hy sil it seker dêr ûnder it tsjerkeoargel witten ha. It gong ek as in lopend fjoerke natuerlik troch it doarp. En ja, de measten dy seinen fan dominee dy troude no, dy ferkearing hie dan, dat koe absolút net. Dat, en se skreau der sels ek yn har boek fan dat se tocht dat se dus eigenlik mar in non wie. Hè? Mar nee, minsken dy begrepen it helemaal niet. Want dy seinen, dy woe se hjir sa graach komme en se is hjir en dan hat se ferkearing en se giet Dan giet se wer fuort. Ja. Dus dat fûnen se niks. Dus, mar der wiene ek tsjerkeriedsleden dy't har net felisitearren. Yn dy tiid wie it noch sa foar in frou, as je trouden, moast je je baan opjaan. En it klinkt miskien frjemd, mar Anne hat sich der noait tsjin ferset. Se woe hiel graach werom nei de stêd en mei Jan begong in nij libben. Se ferhuze nei Den Haach, dat wie doe it sintrum fan de keunstwrâld. Goed foar Jan syn wurk en foar har de rykdom dêr't se sa'n ferlet fan hie. Is der noch iets oer de lêste fergadering fan Anne? Ja, dy is eind of yn de simmer fan 1915. Sjoch, dy is hjir. Se siket nei in opfolger. Hat se dêr noch ynfloed op hân? As ik it sa lês, dan lûkt se dêr de hannen wat fan ôf. Is se wol mei oare dingen beuzich. It is in maand foar it huwlik mei Mankes. En ik wit út de oare bronnen eigenlik wol dat se toen al hiel drok bezich wiene mei it ferhúzjen nei Den Haach. It sykjen fan in hûs dêr. Mar der stiet helemaal fierders gjin bysûnderheden oer har yn of Nee, dat se ôfskied nimt fan de tsjerkerie of sa? Der stiet niks bysûnders yn, mar miskien is dat wol hiel bysûnder. Want de allerlêste sin fan har allerlêste fergadering is: Niets meer te bespreken zijnde, sloot de voorzitter om 10.30 de vergadering. Dat is har lêste wapenfeit hjir yn de Knipe. Do silst mei Jan in soan krije, Beint. Hy wurdt letter ek keunstner. En it spyt my tige, dyn Jan stjert yn Eerbeek oan tbc. Dan binne jim noch mar fjouwer jier troud. Dêrnei is it tige dreech foar dy om as frou allinnich wer as predikant in gemeente te finen. En it wurdt net mei safolle wurden sein, mar se fine dy oeral te frijsinnich. En miskien ek wol wat te links. Mar de stúdzje bliuwt en do silst úteinlik ek noch promovearje yn de teology. Uteinlik silst dyn draai fine by de Nederlandse Protestantenbond yn Rotterdam-Súd. Dêr stichtesto de allerearste oekumenyske gemeente fan Nederlân. Do bliuwst op hege leeftiid like eigensinnich asto yn dyn jonge jierren wiest. Hast freonen yn de keunst en yn de literêre wrâld. En dêryn fynst in protte freugde, treast en leauwen. Hij heeft zoveel ervaring en kijk, ik ben nog een jong pikkie en je moet ook op mensen, bepaalde mensen moet je ook kunnen vertrouwen. En ja, als er iemand is die je kan vertrouwen, is hij het wel.